Hpung jawng nhtoi masat da e, asak hkrung ai Karai mungga hpe htawn tsun na hkawhkang lu ai majaw ma, shawng nnan Karai Kasang e chyeju dum ai zawn, ndai pulpit committee na, anhte hpung wai sara kaba, sarama kaba ni hte hpung myit su ni yawng hkra hte hpe mung dai kaw na grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai law. Anhte hpung jawng nhtoi masat nga hte maren, anhte hpung jawng hte seng na, shi na background history kachyi mi, kadun mi tsun dan mayu ai. Anhte hpung jawng, English hku gaw Sunday School nga rai nga ai. Sunday School hpe gaw gara ten hta hpang wa ai ta nga jang gaw, England mungdan kaw e, 1700 jan, 1700 hpang daw, AD 1800 ram hta, ndai shanhte shawng hpang wa ai rai nga ai. Ndai hpe woi awn ai wa na mying Robert Raikes nga re. Dai Robert Raikes nga wa gaw hpa baw byin ai ta nga, dai ten hta gaw hpa baw byin ta nga, England mungdan daw hta gaw, အခြေခံလူတန်းစား ni, ndai yak hkak ai ni law ai, bungli galaw sha ra ai ni grai law ai, ma ni kaw na hkawt pyi bungli galaw ra ai re ai majaw, atan jawng de, jawng kaba de du sa ai ma ni grai yawm wa na, bungli galaw sha ai ma ni sha law wa ai hpe, shi gaw mu mada ai shaloi, ma ndai ni hpe laika ma chye shangun mayu ai, Karai mungga hpe ma chye shangun mayu ai re ai majaw gaw, shi ma ni bungli n galaw ai, kanu kawa ni mung loi rau ai, laban shani hta lata la na shi gaw, ndai Karai a mungga ni hpe hti shakrai ai lam ni, kaga laika hpaji ni hpe sharin ya, achyin ya ai ni, shi nan sha n rai, makau grup yin kaw nga ai ndai sharin chye, shalat chye, sara sara num ni hpe mung shi shap la hkra rai na, shi ndai Sunday School hpe hpaw hpang wa ai. Dai zawn e hpaw hpang wa ngut ai hpang e, hpa baw hpe mu lu wa ta nga jang, ma ni a arawn alai ni gaw galai shai wa ai, mazut ai kaw na si ni mani ai maga de du wa ai, laika ni mung chye hti wa ai, hkungga lara lam ni mung chye wa ai hpe, dai mu madu ni, bungli madu ni gaw mu wa ai da. Dai hkru rai na, hpung jawng ngu ai ndai Sunday School gaw grau grau dan hkrung wa na, 1800 hpang daw de gaw, American de ndai Sunday School ngu ai ndai ladat ni, shanhte rawt jat wa ai, dai hpang e she anhte kaga mungdan, anhte Myen mungdan ni mung i, ndai American sasana ni hku na du wa ai hpang kaw na gaw, anhte ndai hpung jawng ngu ai Sunday School hpe bai, dai hku matut na hpaw ai wa, galaw wa ni byin tai wa re ngu loi mi tsun dan mayu ai law. Dai ni anhte yawng hkra de ndai laika man kaw mu mu na sai, ngai na ndai mungga a ga baw hpe gaw, tara lang ai kanu kawa ni, ngu na jaw da ai. Tara lang ai kanu kawa ni ngu tsun ai shaloi, ndai kaw dung nga ni yawng gaw, kanu kawa tai sai ni hte sha seng na re, ngu na shadu na ra ai. Rai tim, ndai kaw dung taw nga yawng ni gaw, dinghku de ni nga ai zawn, dinghku nde shi ni mung lawm na re, ma kaji ni mung lawm na re. Rai tim, lani mi na nhtoi hta gaw, kanu kawa tai wa na ni hkrai re. Prat tup dinghku nde tim, nawku hpung hta shang lawm wa ai shaloi, nawku hpung kaw na ma ni yawng hkra hte gaw, anhte ni yawng hkra hte a kashu kasha ni hkrai re. Dai re ai majaw, mungga a ga baw hpe gaw, tara lang ai kanu kawa ngu na jaw da ai hku re. Chyum daw hpe gaw, ngai Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 hte 9 hta na, tsun ginlen ya maw na re. Ndai Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaw anhte hti yu yang hpa baw mu ta nga jang, shawng nnan shi na Hebru ga hku yang gaw, Shema nga na shawng tsun ai, Shema nga yang gaw, English hku gaw, listen, madat u, nga tsun ai ga re. Madat u ngu gaw, hpa baw ta nga yang, shi gaw anhte hpe hkang da ai ga rai nga ai, galaw nan galaw shangun ai ga rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe gaw, Juda masha ni, shanhte ya ten hkra makam masham grai naw ngang grin ai ni gaw, shanhte lani mi hta ndai Chyum daw ni hpe lahkawng lang chyet ai Chyum daw ni rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra matu gaw, dai ni anhte ndai na la na ndai Chyum daw ndai gaw, anhte galoi tim myit masin kaw jung taw ra ai Chyum daw ni re. Ndai Chyum mungga hpe rai n ginen shi jang, anhte shawng nnan, tinang hkum tinang ga san san yu ra ai. I, ya, sara Ladoi Din tsun ai, tara lang ai kanu kawa, tara lang ai kanu kawa nga, kaning re kanu kawa hpe tsun ai ta? Anhte sawn yu ga, ngut ai hpang, anhte Karai Kasang jaw da ai kan a sali wunli rai nga ai ma ni, kashu kasha ni hpe, Karai Kasang a magam hta shang lawm lu hkra, anhte ma ndai ni hpe sharin shalat ngut sai kun, lam woi ngut sai kun, dai ni hpe anhte san yu ra ai. Ngut ai hpang, ma ni hpe gaw daw dai hku Karai magam hta shang lawm chye hkra anhte hpa baw ni karum ya sata? Nawku hpung kaw na gaw daw, nawku hpung hta shang lawm nga ai hpung gun dinghku shagu hpe, Karai Kasang hpe tsawra chye hkra, Karai Kasang a magam hta shang lawm chye hkra, hpa baw ni karum ya sai rai. Dai ni hpe anhte san yu ga. Ndai Chyum daw hta gaw, tara jahprang hta gaw, grau nna ndai daw kaba 6 daw kaji 7 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang, ga ndai hpe, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai n tsun nga lu na rai ndai, nga na tsun da ai. Dai Chyum daw, daw kaji 7 hpe hti yu shaloi gaw hpa baw ta nga jang gaw, ma ni hpe sharin achyin ya u, nga na tsun da ai. Anhte kanu kawa tai sai, kanu kawa n tai shi ting, tinang a kahpu kana a kashu kasha lu sai ni, hpung jawng sara sarama ni, nawku hpung hta shang lawm taw sai masha kaba ni gaw hpa baw ta nga jang gaw, ma ni hpe anhte sharin achyin ya ra ai, nga na nan tsun da ai. Dai gaw ngai tsun ai n re, ndai Chyum daw kaw nan tsun da ai re. Anhte yawng chye sai hte maren, ndai tara jahprang laika hpe gaw, anhte Israela amyu masha ni Hkanan mungdaw de re n lu shang shi yang, ka da ai re. Hpa na ndai Chyum daw hpe ka da ai ta nga jang, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na pru wa ai hpang dai nam maling kata hta e dai hku naw hkawm nga laman hta e, shanhte Karai Kasang a ntsa ga sadi n dung ai lam ni, kaga nat hpara ni hpe nawku wa ai ni, grai complain law wa ai ni, Karai Kasang hpe i dai hku complain lung ai lam ni grai law wa ai re ai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hte ga shaka la na, gara hku asak hkrung hkawm sa ra na nga na, Israela ni hpe matsun da ai ga ni hpe dum taw na matu, ndai tara jahprang laika hpe ka da ai re. Anhte dai gaw, ma ni hpe sharin achyin ya u, ngu tsun ai shaloi gaw, Mawshe kaw na sha sharin la u, kaga myihtoi ni kaw na sha sharin la u, ngu n tsun da ai. Anhte kanu kawa ni hpe nan sharin ya u, na kashu kasha ni hpe sharin ya u, nga na tsun da ai majaw, Karai Kasang jaw da ai bungli langai kaw nanhte kanu kawa tai sai ni gaw, tinang a kashu kasha ni hpe sharin achyin ya na matu lit nga ai ngu hpe anhte galoi de matsing da ra ai. Jawng, nawku jawng sa na hpung jawng sara sara num ni hta sharin ya ai n re. Jawng, laika hpaji jawng de sa na, nanhte a lit n nga sai, nanhte gaw responsibility n nga sai sara sarama ni hte sharin ya u ga ngu na dai hku n re ai. Nanhte a nta kaw nan, ma ni hpe nanhte nan sharin ya ra re. Ma ni hpe sharin achyin ya na matu, Karai Kasang nanhte hpe lit shatsam da sai re. Tinang a kashu kasha ni hpe, tinang a makam masham lam bai garan kachyan ya ra ai. Anhte chyum mungga hta tsun da ai, kashu kasha ngu gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re, nga tsun ai. Nanhte myen hku tsun yang gaw, amwi, Karai Kasang kaw na lu la ai amwi re ai majaw, nanhte a makam masham hte seng ai amwi anit ni hpe mung, nanhte kashu kasha ni hpe bai nanhte garan kachyan ya ra na re, sharin achyin ya ra na re. Dai gaw kanu kawa tai nga ai anhte parents tai sai ni, parent tai wa na ni, nawku hpung hta shang lawm taw nga sai, asak gung sai ni yawng a na malit rai nga ai. Ndai Chyum daw gaw myit ngai tsun hte maren, anhte Hkristan ni a matu grai grai ahkyak ai Chyum daw re. Hpa na nga jang gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni re nga tsun ai majaw, Karai Kasang gaw grai manu shadan nna, grai ahkyak ai hku na madat u, ngu na tsun da ai Chyum daw re majaw, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta dum ra ai, chye ra ai, ngu jang, tinang kashu kasha ni hpe sharin achyin ya ra ai, i. Dai hpang e, anhte ndai kaji masum kaw sha bai tsun ai shaloi, anhte ma ni hpe sharin achyin ya ra ai, nga lu mu ngut ai hpang, sharin ya ra ai gaw anhte chye sai. Hpa ni hpe anhte sharin ya na ta? Nga tsun ai shaloi, anhte ndai daw kaji 6 de anhte bai hti yu ga, daw kaji 5 gaw, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lawang mahkra hte tsawra u, nga na tsun da ai. Hpa baw hpe sharin ya ra na ta, nga jang, anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hpe teng teng tsawra chye hkra, anhte gaw sharin achyin chye ra ai, sharin achyin ya ra ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, n-gup ahka de tsun na matu gaw, grai loi. Rai tim, anhte tatut hta hkan nang hkan sa ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye na matu, anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ra ai. Law malawng, ngai kaw na hkawt, anhte kashu kasha ni, ma ni hpe sharin achyin ya shaloi, Karai Kasang hpe hkrit na ngu ai focus hta kalang marang gaw, anhte tsun ai ga hpe madat na matu, anhte hpe hkrit na matu she anhte grau na madung tawn chye wa ai. Anhte ma ndai ni hpe hkrit hkra galaw na yang gaw, shanhte ya grai naw kaji nga ten gaw, mai na re, hkrit na matu. Hpa na nga, shi hkumhkrang gaw naw kaji e, nang gaw kaba sai re majaw, nang e n dang lu ai. Nang kanu kawa re taw majaw gaw, shanhte hpe ma jaw sha taw ai ra mara hpe jahpring jasup ya taw re majaw gaw, nang tsun ai ga hpe shanhte hkrit na, na hkum nang shagreng na, nang jahkrit jang gaw, nang e jahkring na lapran gaw, gan hkrit na re. Rai tim, lani mi na nhtoi hta shanhte asak kaba wa ai aten hta, shanhte hkum ni nang hta grau galu kaba wa ai aten hta, nang hta grau na n-gun ja wa ai aten hta, nang shanhte hpe jahkrit shama lu na kun? Dai hpe anhte dum ra ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw ma ni hpe sharin achyin ya shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu she madung tawn na anhte sharin achyin ya ra ai. Karai a lam ni hpe anhte sharin achyin ya ra ai. Ndai Chyum daw kaw nga ai hte maren, Karai Kasang ngu gaw langai sha nga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Buddha ngu mying ai Karai n re, Allah ngu mying ai Karai n re, ndai Baal ni i kaga na, Bala hpara ni a na amying re hte re Karai Kasang n re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw langai sha re, htani htana agrin nga ai, anhte hpe hkrung ai asak jaw lu ai Karai Kasang re ngu hpe anhte ma ni chye hkra, anhte sharin achyin chye ra ai. Sharin achyin ya ai zawn, anhte kanu kawa ni ma mung, tinang kamsham ai hte maren asak hkrung hkawm sa chye ra ai. Anhte chye da na matu gaw, anhte asak kaba sai ni gaw da, hpa baw hte bung ai ta nga jang, ga shadawn hku na da ya prat na gaw, moga palawng hte bung ai da. Hpa na masha asak hkrung sai ni kaba sai ni hpe moga palawng hte bung ai ngu na tsun da ta jang, marang gade kahte put tim shi gaw hkring hkra masu nna lui hkrat mat ai, n ngam taw nga ai. Anhte kaw myit masin kaw n jung taw nga ai ngu lu chyum re. Na tim hkring hkra re malap kaw nga baw, ma ni re yang gaw da, hpa baw hte bung ai ta nga, spawn ngu ndai byi myuk hte bung ai da. Byi myuk ngu gaw hkraw taw nga tim hka ing ai kaw sa tawn dat yu, dai byi myuk gaw mahkra chup la kau ai. Dai zawn sha, ma ni gaw shani shagu shanhte mu taw nga ai, na taw nga ai ni hpe shanhte gaw absorb galaw taw nga ai, chup la taw nga ai, sharin la taw nga ai. N dum shani nang tsun dat ai ga si, n manu ai ga si ni, madat n pyaw ai ga si ni hpe mung ma ni gaw na la taw na sha re. Nang kaja ai ga si, Karai mungga hte hkan ai ga si ni, ngwi pyaw ai, madat pyaw nan re ga si ni hpe tsun yang mung, ma ni gaw dai hpe madat la na re. Ngut ai hpang, nang kaja ai arawn lai hpe madun yang, ma ni mung kaja ai arawn lai hpe hkam la na re. Nang n kaja ai arawn alai, myit masin n hkut ai, shatan hkan chye ai arawn alai ni hpe ma ni hpe madun na nga jang, ma ni gaw dai hpe sha chyup la na re. Ma ni gaw ga si yawng hkra hte a lachyum hpe chye na yang she naw chye na na. Ga shadawn, lai wa sai, shata mi lam kaw hta i anhte kanau lasham seng mungban gaw, nta kaw shi la tsun tsun re sam ai. Nanhte ni si kan nga ai ngu tsun sam ai gaw, shi kasha man gaw, mai ni gaw, ba si kan nga ai, si kan nga ai, nga na tsun ai. Si kan ngu ai ga si a lachyum hpe gaw, shi hkru na chye na yang he chye na na. Rai tim, shi hpa baw hpe tsun yu ta nga ngai gaw, shi na la taw ga si ni hpe shi absorb law na bai tsun taw nga ai. Dai hpe anhte kanu kawa ni dum chye ra ai. Anhte n dum shani tsun hkrup ai, galaw hkrup ai yawng hkra hte hpe gaw, anhte gaw ma ni hpe ndai hku yaw, ndai hku galaw yaw, ndai hku tsun yaw ngu n sharin ya ra ai, shanhte gaw yawng absorb galaw taw nga ai re. Dai re ai majaw, anhte hkying ten shagu hta sadi maja nga let, Karai a mungga hpe hkan nna tsun shaga chye ra ai, galaw hkawm sa chye ra ai, nga na ndai Chyum daw gaw anhte hpe n-gun jaw taw nga ai, shadum taw nga ai re. Tara Jahprang laika, daw kaba 4 kaji 9 hta hpa baw tsun da ai ta, nga na. Dai rai nna, nang hkum nan myi chyi mu lu sai lam ni hpe nang n malap ai kau ai sha, prat dingsa matsing gun nga lu u ga, tinang hkum nan sadi nna, tinang myit masin hta a maja nga u. Dai lam ni hpe na nshu nsha ni hpe mung sharin achyin ya nga u, nga na tsun da ai. Anhte Karai mungga hpe galoi tim myit sinkraw lawang hta bang da na, sadi maja let hkawm sa la ra ai. Ngut ai hpang, tinang a kashu kasha ni hpe ma sharin achyin ya u, nga na tsun da ai. Ndai Tara Jahprang yawng kaw anhte hti yu yang, hpa baw hpe mu lu ta, nga yang, Tara Jahprang laika gaw kaja sha anhte a next generation rai nga ai ma ni hpe grai na madung tawn na tsun taw nga ai hpe anhte mu lu ai. Hpa na nga, ma ni gaw lani mi na nhtoi hta anhte hpe woi awn na ni re, ningbaw ningla ni tai wa na re. Israela amyu masha ni mung, ndai old generation ni gaw, shanhte gaw Karai Kasang jaw da ai Hkanan mung de n lu shang ai, ndai next generation, second generation ni hta lu shang ai re. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw shi Israela amyu masha ni hpe moi na zawn, ndai hku makam masham lam hta lam n yit hkra, lam n dam hkra, Karai Kasang hte nhtan shai hku na bai n galaw hkrup na matu shi gaw, ndai Chyum mungga hte maren sadi jaw taw nga ai re. Dai mungga gaw Israela amyu ni she sha seng ai n re. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham sai anhte Karai Kasang a kashu kasha ni yawng hkra hte mung seng ai mungga rai nga ai. Anhte ngut ai hpang, anhte Tara Jahprang laika, daw kaba 11 kaji 19 kaw ma hpa baw hpe tsun da ai hpe mu lu ta, nga jang gaw, anhte dum nta ngu gaw, Karai Kasang a sape ni hpe shalat na matu, nambat langai shara re. Ma ni nursery school, kindergarten ni de re n sa shi yang gaw, dum nta kaw sha nga ai, kanu kawa ni hte rau nga ai re. Dai ten kaw na, nanhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin ai lam ni hpe nanhte gaw hpang ra sai. E, shi naw chye kaji e gaw, Karai mungga hpe n chye na shi na re, nga jang, nang 18 ning hpring ai ten she sa la taw jang gaw, aten ni gaw lai mat na re. Ahkying aten taw nga ai ten, nang na kashu kasha hpe Karai mungga ni hpe sharin achyin ya ra ai. Yawng dik gaw Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai madu re. Karai Kasang gaw shi mungkan ga shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai re ai majaw, shi hkum shi madun mayu ai majaw, shi gaw shinggyim hkrang hpe Yesu Hkristu kaw na madun dan ai re ngu lam hpe anhte gaw ma ni hpe chye na hkra, sharin dan ra ai, tsun dan ra ai. Ndai mungga sara langai mi gaw tsun ai, shi, shanhte kawa la ginlum hpawng hta, shi asak 3 ning sha naw re, shi kasha hpe galoi timung woi sa sa re da. Ma dai gaw, nnan sa shaloi gaw ma re majaw lagawn ai. Masha kaba ni shaga taw re pyi gaw, shi mung daram gaw myit shang lawm na n re, chye mung chye na n re. Rai tim, kawa a shaman ya ai a hta hkan na, shi asak 4 ning ram re wa shaloi hta, kawa ni tsun ai mungga hpe shi chye na wa ai, hkawn hkrang wa re majaw, shi gaw Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re, Yesu Hkristu gaw hpa re, hpa baw galaw ya ai, anhte a gawng malai hpa baw galaw ya ai, langai hte langai gara hku mara daw raw dat hkat ra ai ngu lam ni hpe ma gaw, gawng ngwi hte gawng ngwi chye na wa ai hpe mu lu ai da. Dai re ai majaw, anhte kanu kawa ni mung, anhte kasha ni hpe sharin achyin ai shaloi, Karai mungga hpe sharin achyin ai shaloi hta, anhte aten la ra ai, aten jaw ra ai, gawng ngwi hte gawng ngwi ma ni gaw chye na na re. Law malawng gaw anhte galoi tim makau grup yin hkan tim, galoi tim kanu kawa law malawng tsun ai hpe na lu ga, grai tsun sai madat ai, n kam tsun sai, grai tsun sai law, madat ai gaw, nga na anhte asum jaw kau kau re. Rai tim, Karai a mungga hta gaw hpa baw tsun da ai ta nga, nang yup taw nga tim, nang hkawm wa tim, gara ten hta tim, nga na Jinghpaw hku gaw dai hku tsun da i. Rai tim, English hku gaw diligently nga na tsun ai. Diligently ngu gaw kahtap nna, kahtap nna, jahkring hkring tsun u nga ga re. Kalang tsun na ngut sai, wut chye tan chye tsun na ngut sai nga n re. Jahkring hkring tsun ra ai, kahtap nna na tsun ra ai, nga hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, jawng sara langai mi gaw hpa baw tsun ga ai ta, nga jang gaw, "Repetition is the best way to learn," ngu tsun ai. Kahtap nna, kahtap nna tsun tsun re, kahtap nna, kahtap nna hti hti re, hkring hkring tsun ai, hkring hkring galaw ai, hkring hkring ka ai ngu, repetition ngu gaw da, anhte hkam la ai, sharin la ai shaloi hta kaja dik htum ai lam rai nga ai, nga na tsun da ai. Dai re ai majaw, anhte kashu kasha ni hpe sharin achyin ai shaloi hta, kahtap nna jahkring hkring, lani mi hta 10 lang tim tsun yang tsun ra na, 20 lang tim tsun yang tsun ra na re. Kalang tsun ai hte sha n ngut ai, kalang tsun ai hte n madat na, dat da kau na yang gaw, anhte sha sum na re, anhte kashu kasha ni sha n jaw ai lam, n teng ai lam ni de du wa na re. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw Karai mungga hta nga ai hte maren, kahtap nna jahkring hkring sharin achyin ai lam hpe anhte galaw ya ra na re. I, anhte ga shaka ningnan kaw mung hpa baw tsun da ai ta, nga yang, grau na Ehpesu laika daw kaba 6, daw kaji 4 hta, nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maga nga mu, nga na tsun da ai. Rai tim, anhte Jinghpaw hku gaw nu wa ni e nga na tsun ai i. Rai tim, English hku gaw anhte kawa la ni hpe grau madung tawn ai dai Chyum daw hta. Ngai version law law hti yu sai, kanoi yawng ngu na ram gaw, kawa la ni hpe tsun ai, dai Chyum daw English hku hti dan na nngai. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Fathers, kawa ni e, nga na nan tsun da ai. Dai re ai majaw, gun dinghku a ningbaw rai nga ai kawa la ni, ma ni hpe sharin achyin ai lam hta mung grai ahkyak nga ai. Law malawng, anhte ma ni hpe sharin achyin ai lam hta, kawa la ni hpe kanu hpe sha ap kau kau ai, nang sharin u, nang kanu re, nang tsun u, nang kanu re, nga na la ap kau kau ai i. Dai hku tsun na kanu ni n mai sharin ai re ngu tsun ai ga n re, kanu ni mung, of course, mai sharin ai, sharin ra ai. Rai tim, Chyum daw gaw tsun da ai gaw, kawa la ni e, kawa ni e, fathers, nga na tsun da ai re. Anhte ja gumhpraw tam na anhte lit n nga sai ngu na n mai nga ai. Kawa tai sai re ai majaw gaw, Karai Kasang jaw da ai sali wunli rai nga ai kashu kasha ni hpe sharin achyin na mung, anhte kawa ni hta lit nga sai. Wenyi lam hta anhte kashu kasha ni hpe woi awn ra ai, kaja ai kasi hpe madun dan ra ai. Law malawng grau nna la kasha ni na matu gaw, shanhte na ideal person gaw, law malawng gaw kawa ngu ai ni tai chye re ai majaw gaw, anhte kawa ni gaw grai ahkyak ai sharin achyin ai lam hta ma ni hpe, kasi kaja ni hpe madun chye ra ai. Dai hku sha, kasha numsha ni na matu mung, kanu num ni gaw, malawng gaw ideal person chye byin ai re ai majaw, anhte kanu num ni mung, tinang a kashu kasha ni hpe, kaja ai kasi ni hpe madun chyin dan ra ai, sharin achyin chye ra ai. Hpang jahtum hku na gaw, anhte ma ni hpe gara ten hta sharin na ta, nga na anhte ga san san chye, grau nna anhte ndai bungli galaw sha ra ai i, ndai anhte survival na matu bungli ni galaw ra ai, Uber ni gawt ra ai, DoorDash ni gawt ra ai ni kaw na gaw, kawa ni gaw law malawng gaw shanhte aten n nga ai sharin na matu nga na anhte tsun chye ai. Rai timung, anhte myit masin gaw sharin mayu ai myit masin sha rawng jang gaw, aten ngu gaw nga ai, ahkaw ahkang ngu ma grai nga ai, malawng, ndai America ga gaw anhte ma ni gaw shangai ai ten kaw na 18 ning du hkra gaw, yawm dik gaw anhte hte rau nga ai. 18 ni hpang de she shanhte laika hpajin sharin hkawm sa na kun? Shing rai shanhte hkrai shanhte nga amyu na mi kaga de laksan nga mat na kun nga baw ni mai byin wa ai. Rai tim, 18 ning du hkra nang ma ndai hpe sharin achyin na matu, kanu kawa ni a matu aten lu ai. Sharin na matu ngu gaw, nang laksan ndai jawng sa ten zawn classroom ten ni galaw la na, dai hku setting ni mung n galaw ra ai. Nang shat sha ai ten hta, shat sha saboi wai kaw mung, sharin achyin ai lam mai galaw ai. Ma ni hpe jawng sa jawng wa mawdaw gawt sa ai ten hta mung, mawdaw ga ntsa kaw nang mai sharin achyin ya ai. Nawku jawng sa wa ai shaloi sa wa ai lam hta mung mai sharin ai, shana yup na mahka yup kyu hpyi woi awn ai ten hta mung nang mai sharin achyin ya ai zawn, jahpawt manap, devotion galaw ai ten, dai ten hta mung nang mai sharin ya ai. Sharin na yang gaw nanhte formally n rai tim, kaga lam hku na aten la na yang gaw, sha sharin na yang gaw, aten grai lu ai. Dai re ai majaw, aten n nga ai ngu na anhte complain n galaw ga, n rau ai ngu na mung anhte complain n galaw ga, Karai Kasang anhte hpe lit jaw da sai hte maren, ma ni hpe kahtap nna sharin ya na matu gaw, anhte kanu kawa ni a lit re. Ma ni mung, nanhte nta kaw nga ai shaloi, kanu kawa ni hkring hkring tsun ai hpe nanhte na jin ai lam ni mung nga na re. Rai tim, ma ni, nanhte chye da na matu gaw, ma, nanhte hpe nanhte kanu kawa ni kahtap nna jahkring hkring tsun taw ngu gaw, shanhte gaw Karai Kasang matsun da ai ga matsun hpe hkan nang hkan sa shadik shatup taw nga re ngu hpe, nanhte kanu kawa ni hpe chye na ya ra ai. Nanhte hpe kaja shangun mayu na, kaja ai lam de sa taw nga ai, ngu na nanhte chye na ra ai. Anoi hkum byin mu, hkum pawt mu, hkum na jin mu. Dai gaw, nanhte a kanu kawa ni gaw Karai Kasang hpe tsawra na, Karai Kasang a ga hpe madat nna, nanhte hpe sharin achyin ya taw re, ngu hpe nanhte chye na ra ai. Myit na, ngai tsun ai hte maren, anhte ma ni hpe sharin ai shaloi hta kalang lang gaw, e, ngai hpa me n chye mi, hpa sa sharin na rai, ngu ma tsun chye. Anhte YouTube hkan na mung, anhte Karai a lam ni, Karai mungga lam ni, yu mai ai sharin na lam, mai lam ni grai law ai, Hkristan laika buk ni mung grai law ai, maumwi laika buk ni mung grai law ai, ma ni madat chye ai Karai mahkawn ni mung grai law nga ai. Dai ni hpe ma ni e madat shangun, dai laika buk ni hpe hti shangun, dai Karai Kasang hte seng ai, Yesu Hkristu shangai wa ai lam hte seng ai ni, dai Yesu a sape a lam ni kayat da ai sumla jahkrung ni mung grai law ai, dai ni hpe woi yu rai na, ma ni hpe sharin achyin ya mai ai lam n-gun jaw mayu law. Hpang jahtum hku na ngai ndai Chyum daw langai hpe hti mayu nngai. Hpaji Ningli laika, daw kaba 12, daw kaji 1, na a brang ram prat e, na a hpan wa ningsang hpe mung adum nga u, dai nhtoi ni hpe ngai n ra ni ai, nga nna myit ru myit ra ai nhtoi ni garai n du ai hte, shaning ni garai n ni wa yang, da. Tsun dan yu gaw, anhte aten naw nga ai shaloi, Karai Kasang hpe dum ra ai. Aten naw nga ai shaloi, anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hte shachyen ya ra ai. Karai Kasang lam hpe karan kachyan ya ra ai. Hpang she na kashu kasha ni nang hte arau n nga mat ai ten she, a, ngai dai shaloi nye kasha hpe Sunday school man man sa na hka, nawku jawng de man man woi sa na hka, Karai a mungga hpe karan kachyan ya na hka, kyu woi hpyi na hka, nga na hka, hka nga na anhte myit malai n lu hkra, dai ni, dai na nan anhte Karai Kasang a lam, anhte kashu kasha ni hpe karan achyan ya ga, tara lang ai, mungkan ga na tara hpe lang ai kanu kawa ni n rai sha, Karai Kasang a tara hpe lang ai kanu kawa ni tai hkra shakut ga. Anhte sharin achyin na n chye jang, anhte na matu kaja dik htum ai curriculum gaw, Karai a mungga re, Chyum laika re, Chyum laika hpe hti ga, hkaja ga, ma ni hpe karan kachyan ya ga, ngu hta loi mi, ndai tara lang ai kanu kawa, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu law. Ya ten hta, ndai mungga hpe hpungdim dat ai hku na, anhte hpung jawng sara, sara num ni kaw na group song langai hte hpungdim dat na hku re.